Apüm te Khrista müi salam chomechire. Hiba teens club lile, teens class. Atu lile tikehnü VBS tikehnü balile. Atu mani lanü turns titashi. Atsüko kunuti teens khütoi liro, apüm ro se amono kinoba kichire. Hi Chingiri apüm secondary yo class. Ko atu dinü VBS tikehnü balile, ko teacher atümungnü ne müsi chonü prepare thsayale, hütsünü azarüti nührü atümung ro, amüinü ro, se chana. Aya, tsü azarüti. Nührü apüm müdhenung, atu de ihsa VBS tikehle. Tsünü, I class 5, 8th class Sunday school teacher e. Nührü apümnü, roze nü ihrü de müküpnü nührü nengdang rongamyale, khüta atsauba khenungnü tsünü rongamyale, nührü apümnü robe anü, künyangnü sangmungnü apümnü rongnü. Say hi. Hi, hi. Class 7, 8 class, class 3, khona. Kaiba ihsa community, ihsa VBS tikehnung lirü tu la, so, azarüti apüm te kichire, ta VBS room khona. Ihsa apümnü la, Tsingrangba, ihsa apüm, nührü request. Hi, ihrü hila achingki ta first year hütsü class K rü lile. Atunü VBS tikehnung bai, tokuba kila nü müyuba kita kilinung, atunü Monday, 18 July hütsüko azarü apümnü VBS la ro ze sonyere. Hello, azarüti. Ihsa bekhyah atsinglanü yingya choyo, ihsa yo VBS atudinü tikehnung lile, tsüko longtire. Nührü atümungnü hiba VBS la zehnungba excited thsayale ko longtire. Ihrü teachers ti sü khütang künyangnü hümnüm yingyale, tsüko ihsa atümungnü atudinü tikeh, ihsa künyangtanü amüwanung nung tsüko apümnü ro zehnung kichire ko turüti te sü kichiba khüdu, nührü chongcha phamüling thsange, tsuzarüti apüm tsü yinglirü ta shila rochichonü, amüwanung ngusohba ala künyangnung e tanü apüm te chomüchire. Pastor. Hi, apümrü te salam. Christian Education Ministry khunü kukhidi apüm khyang Khrista la amüi salam hi müchire. Ihsa chakang kang kang 2022, azarüti nengdang Vacation Bible School khe ihsanü 20 to 24 khyünungba chungnü form ti apüm chalanü ihsa form fill up thsanü roko, tange alimih kinge bongde du ihsa apüm lirü thsachonü, chengyang shomang ihsanü azikyah COVID increase thsaba tsü papers la ngurü thsachonü, ya, azarüti apüm chuti thsa apüm yareko. Zanü khyako, zanü khyünü ako nguba tsü, atsauba tsü, hita la chungchehnü thali nyümong anyüh prepone thsa abelang hirore, ko hütsü atutinü dikehnung 18 to 21 July, 18 to 21 July ihsa VBS khyünung hütsüko thali devotional tsü azarütinü nohlüm khyünung hütsüta thapcheh lile, nyümong prepone thsa chürore, tange apa program ti tsüla tumo mülichi apüm sako du khyünung, hütsünü ihsa apümrünü turüti ala tsü khütang vamseba bekhyah-e, tange yanglilüm nührünü khütang trodanü, tsuzarüti te müküpnü hiba nyümong müyü. Sünüp kuro chichang, tuko tsüta azarüti ihrünü anyangye takulanü müyüba jida shi, ihrünü ako chonü atsalangnü. Hütsüta kupe yangnung la shajaba nohlümti bathsa mühle, ta kubu kinü arüh atsalangnü tu nyichonungnü nyichonü wünung-e. Ade azarüti nengdang thapcheh lang baba adrong chungnü lile, hütsüeko yanglilüm turüti te akichiba khüdu nührü palümnge pali roli nengdang vamse hiri rangchonü tsuzarüti nyümong müyü, hütsüta nührünü noro jangnü choba, hütsü tsü khüdu nührü apüm te kichire. Azarüti apüm longpi künyangtanü yingyale, azarü tsi müyü chung azarütinü form fill up thsanü yale, hütsünü hiri azarüti apüm nengdang, ihsa apümnü dangkhidangnangnü yingnung. Program tila, tsüta khütang program ti atsalangnü khütang exciting azarüti nengdang chungnü lile, hütsü roh-i sü wünung. Program lang, khode nührünü program ngunang carnival ba khüdu zinung-e, hiba azarü Kids Carnival khe liro, Thursday nyümong. Kulanü tsibi ronü li tsunungba mah, tange sü, arühnü nyümong asang, arüh Monday to Wednesday lesson khüde class pohki arüh yo participation lanü du arühnü star ngunung-e, arüh class la star chart board ba apüm nengla yoba jünung, Bible khi müibi, Bible ko khi müibi, yukheh abinü thali nyichonü changta müibi, authority-nü yoba lalingta abinü tu activities la nohlüm khyürong, hütsüri apüm lanü azarünü, azarü apümnü hütsüta star earn thsanung, ko carnival ko khe liro, hütsüba carnival nyümong tsü azarüti hiba arühnü earn thsaba, arühnü nguba star hi khunü arüh tsuyongba khürü linung, toys ti sü linung, singsi lungsi ki sü linung, juice ti linung, kang ade lang baba ti adrong linung-e, hütsü arüh abi yo star khe abinü classroom la earn thsacho, hütsünü abi li tsunung, hütsüeko turütinü carnival ko ngungi hütsü tsibi ko ronung mah mah nü taba tsü turüti apüm khyang chomüchire. Tsingrangba-nü ihsa hiba VBS müthümtashi Tsingrangba tsü müwajüng, atachi Tsingrangba müwajüngba dangkhidangnangnung, hiri thapcheh tila khütoi-nü trodanungba volunteers, teachers ko atrodarü liro, apümrü kang tsü dikehng yoba jüngba ihsanü dangkhidangnang yingnung, apüm te künyangre, ihsa müjangnü hiba program nengdang dangkhidangnangnü yingnung.